Seo an Réabhlóid Craiceáilte a chairde Gael, seo Réabhlóid na nGael, seo grúpa ceoil atá páirteach ins an Réabhlóid Chraiceáilte le 20 bliain. Tá siad ag dul le 25 bliain, cuirigí fáilte roimh an ardán, Kíla!